Volantagon. Volantagon. Post-Koreio, che vi povas ancora spari miei fortoi e monon post due aroi, venas la 101a congresso de Esperanto, che u ocasus iam venontiare, lo vedos pli frue, e pli rapide spari via monon, che ci ocasus en la urbo Nitra, en Slovakia. Mi shatus demandi urue, chi el vi iam estis en Slovakia? Iam multai. Oh, tamen sufice multai, no? Yes, yes. Ien vi havas kialon, tivi qui levis novamen, revisiti mia landon, okay. Kai tiu kiu ne che esti ankoraŭ havos la unuan kai sufiĉe gravan kialon che esti la 101an universalan kongreson de Esperanto kiu okazos en por ni tre kara urbo kai nun mi ŝatus klarigi al vi dum tiu ĉi prezento kial la kongreso okazos ĝuste tie. Do permeso vi komenci per mallonga 3-minuta filmeto pri la urbo mem kiu estas kun subteksto en Esperanto. Dankon. Dankon. En la filmo de locoi cui mi espereble ciui venontiare spertos ancao propra corpe, cae non mi petus malonge salut vortoen de la urbestro de Nitra, Josef Bonch, cui veni speciale por tiuci congreso inviti min venontiare al mie lato. Agrablan bonan tagon al ciui. Rád by som pozdravil nielen organizátorov tohto kongresu, ale možno aj toho kongresu, ktorý pôjde po nás, pretože máme aj v Korei partnerské mesto. Mi šatus bonvenigi kaj saluti nenur la partoprenantoj o partoprenontoj de sekva kongreso ĉe ni, sed ankaŭ la postkongresaj en Koreio, ĉar mi ankaŭ havas ĝemelurbojn en Koreio ekde pasinta jaro. Osobne na tento kongres, aby sme videli, ako sa to podujatie organizuje. I venis persone, či tie poraka u propra to fulle vidi, kie loni organiza s tien či kongresu? A chceme, aby aj budúcoročný kongres u nás netrebol skutočne na vysokej úrovni. Ka Janka Uní volas, ke Janka Ulania kongreso, je stuvere je alta nivelo. Predpokladám, že v sále je zhruba 300 účastníkov tohto ročného kongresu. Taxas, keď je to 30, parto pre nám to je čitý jednom čestas. My sme pripravení budúci rok privítať 2000, 1500, 3000, to je jedno, takže do 3000 účastníkov. Kaj ni tamenka Pavlas, kaj pretas gasti, i venom tiare, eč 3000, parto pre nám to je. Že keď ja som prišiel sem osobne, tak vy všetci, ak chcete v tejto sále, na rok prídete v Nitri. Aj mi kredas, ke same keľ mi nun venis persone či tien, ke anka vy venom tiare venos persone al Nitra. Budem vás môcť osobne privítať, pozdraviť a pri všetkých tých podujatiach, ktoré chystáme v Nitre, samozrejme, aby sme sa mohli aj potom stretnúť, podať si ruku a na seba sa usmiať, porozprávať. Porke mi povú bonvenigi vin, če ni en Slovakio pe Nitra, kaj ke mi povú rekontigi, vi reciproke anka same babili, kaj ke mi povú če esti la kongresom če ni. Če, čakáme vás u nás v meste, videli ste niektoré veci, ale je tam o mnoho viacej zaujímavostí, nielen u nás v meste, ale aj na Slovensku. Do ni atendas vin en Nitra, vi am vidis kelka en vidindaĵo, sed estas multo multo pli por vidi kaj en nia urbo kaj en Slovakio entute. Bereme to tak, že začíname druhú stovku kongresov. Mi tion vere organizas aŭ transprenas kiel novan jarcenton de la universalaj kongresoj. Takže slúbujem, že pripravíme veľkú tortu a bude na nej jedna sviečka. Prvý kongres druhého storočia. Do mi promesas produkti venontiare do mi unu grandegan torton, sur kiu estos unu candelo, kiel nova jarcento de la kongresa. Teším sa na vás a rád vás privítam na rok v našom krásnom meste. Ďakujem pekne. No mi joyas privi, je via, če esto venontiare, kaj mi antau joyas bonvenigi vin venontiare čeni. Koram.
mi scias che pure il vie aligis ci tie alla aranjo. Comence eble play grava informo e più vi memoro. Se vi forgesos cion cetera che mi diras memoro almeno alla adreson della aranjo. Ni traduio dexes punto soco, qui vestos la cef pagio de nitie loco co, che ni in actuale informo spicio cio aferos, ciù della programavit punto logica servo transporto cae tia blu, do dum sequai semaino e canonato e nino mia multe pli diligente lavoros pri la vagiaro cae aperigados la informo et tie. Comprenete la zanca usciatti nin en visage libro, se zanca la adreso sube, cae logica anche la informa il Vibalda o del fino di Augusto prima o più trovo anche c'è la pagina di UEA come con la ebbo rete Alice alla congresso. Quelcai gravai attingo e denia congresso gis munai, già mi ho caso dopo postuno iaro, se tamen mi povasi anfiere annunci, e io amo caso esantave, che iam de longe la cefa auspicianto la presidente di Slovacchia trasprenis la auspizio che nia congresso d'estis la play alta altranga persona che mi povis atingi che mi gioias pritiuci grava afero. Dua estas che nia ca successis pri calcai ministeriai auspizioi por du aldonai aranjoi qui ocasos du la congresso pri tiui racontos alla Josefainor. La tria grava por ni, almeno kiel Slovaka movado, estas ke nome de tiu ĉi kongreso okazos aperos efektive la unua slovaka poŝtmarko, kiu estos dediĉita al Esperanto, ĉar la lando havas ne dek tri jaran, dek du jaran historion, kaj nun omaĝe al tiu ĉi kongreso la ministerio de trafiko kaj poŝto efektive produktos presos du poŝtmarkojn, kiu estas dediĉitaj al unu grava aranĝo, kiun ni fakte utiligis por organizi tiun ĉi kongreson, kaj ĝi estas sciinda al ĉiuj, kiuj venos. Nome ekde julio por sekvaj ses monatoj Slovakio unuan fojon ankaŭ prezidos Eŭropan Union. Do estas unua foje por mi tiu ĉi grandskala evento kaj grava tasko kiel lando. Kaj mi pro tio volis ankaŭ nian kongreson okazigi ĝuste dum unua monato de nia prezidanteco, ĉar tiam la kongreso estos multe pli videbla kaj aŭdebla, espereble ankaŭ, ĉar temas pri lingvo, al ĵurnalistoj, homoj, kiuj venos aŭ interesiĝos pri Slovakio aŭ ĉu ene de EU aŭ eĉ eksterlande aŭ ekster la teritorio de Eŭropo. Kaj omaĝe al tiu ĉi aranĝo ministerio donos du poŝtmarkojn, unu pri mia prezidanteco kaj duan pri Esperanto. Kompreneble ni traktis kaj ekkunlaboris kun diversaj instancoj en la urbo. Mi jam ĝojas pri komenciĝinta kunlaboro pri kun ambaŭ universitatoj, kiuj troviĝas en la urbo. En unu universitato fakte ĉi la punto okazos kaj ekis kunlaboro kaj profesia kaj organiza, sed ankaŭ rilata al Esperanto kaj instruado de ĝi tie. Mi kompreneble ankaŭ jam komencis multajn amaskomunikilajn kontaktojn, estas pluraj ĉu tutŝtataj aŭ regionaj kanaloj, kiuj pri tiu ĉi kongreso ni ankaŭ publikigis jam gazetaran anoncon, ke venas slovaka delegacio kaj ĝi estis publikigita en tutŝtata gazeta komunika servo de Slovakio kaj aperis pluraj mencioj. Kaj ni ankaŭ tre ĝojas kaj estas feliĉaj havi fakte tiom bonan subtenon kaj de urbo Nitra kaj de ŝtato. La turisma agentejo, slovaka agentejo de turismo subtenis kaj subtenas la aranĝon, kaj pri tio mi ankaŭ jam eble dum la movada foiro povis konvinkiĝi, sed ankaŭ ĉe nia budo ĉi tie sube, kaj espereble ankoraŭ ĝis morgaŭ povos konvinkiĝi. Jen kelkaj demandoj, eble kiuj vi havas en la kapo, kial entute veni al Slovakio. Do mi listigis nur kelkajn, kiuj por mi eble estas interesaj, mi volus scii ilin al vi. Estas, ke vi povus malkovri landon, etan landon, tamen en la koro de Eŭropo, situanta pli malpli meze de nia kontinento, kiu estas tamen tre riĉa je historio kaj kulturo, malgraŭ
Tio che ci è venuto, stio un conato. Per Tio mi volas changendo per ti vicini al congresso, perché vi poste stio, chi è trovito Slovacchio, chi è eventuale afferro ci volas proponi al cetero della mondo. Uno afferro c'è l'esperantisto è stas lingue, ma mi propone al vi veni che è lerni, o lerneti almeno, la slovaca lingua, chi è stas opiniata che pian che linguisto è diavonata slava esperanto, c'è anche sia geografia situo ci parte play facilas por poste compreni alie lingue slavai do se vi eventuale pripensas igi slavisto do ebbe comenzo giuste per la Slovacia cae por tio jam antau kelka jaroi mia teamo creis pagiaron ki uno migias ne hazarde en esperanto slovake.eu cae ci estas endek du lingvoi inclusive de esperanto do se vi estas lingvema cae volus venotiare discuti con Slovakoj sur strate en la Slovaka mi estas bonvena veni al tiu ĉi paĝaro kaj lerni mian lingvon. Tria kialo kompreneble turismi, turismumi ĉe ni, vi povas rigardi kaj viziti multajn aferojn, ekde diversaj historiaj kasteloj, burgruinoj, memorindaĵoj, kiuj nia historio havis, same montoj, montaroj, kiu estas tre ŝatataj de pluraj multaj turistoj kiuj venas. Kaj nature la naturo, kiu estas ĉe ni tre bela kaj disponigas fakte multajn diversajn eblojn ekde tutaj ebenaĵoj ĝis montoj ĝis 3000 metroj altaj. Kompreneble por mi estus tre grava tasko kaj defio, porque vi ankaŭ ekkonu iom da slovaka kaj samtempe slava kulturo. Estas multaj interesaj ecoj de ĝi. Unu el ili mi havis eblon aŭdi komence. La unua fajfilo estas fakte nia enskribita en UNESCO nemateria heredaĵo, kiu nomiĝas Fujara, kaj ties sonon mi havis ŝancon nun aŭdi kaj mi havos multon pli ŝancon aŭdi kaj vidi propra okule ĉe ni venontjare. Kaj kompreneble sperti la slovakan gastemon. Tiu el vi, kiu ĉeestis iam someran Esperanto-studadon, kiun mi organizis jam dekfoje, eble povus konfirmi tion, aŭ homoj, kiuj jam estis en Slovakio, eble havas tamen spertojn pri nia gastemo, kaj ni strebos, same kiel diris sinjoro urbestro, kontentigi vin en diversaj flankoj, plenigi viajn stomakojn, viajn okulojn kaj viajn kapojn per ĉio ebla, kion vi povus poste raporti en viaj landoj kaj rekomendi reviziti aŭ viziti Slovakion estonte. Alia demando, kial veni al Nitra? Nitra en Esperanto, ĝi prononciĝas mole en la slovaka. Ĝi havas kelkajn trajtojn, pro kio ni elektis ĝin, ne nur surbaze de niaj spertoj, ĉar jam trifoje okazis somera Esperanto-studado tie. Sed ĝi estas historie la unua slovaka urbo kaj ĝi havas historion de pli ol 1130 jaroj. Ĝi estis antaŭe la ĉefurbo de tiama Grandmoravia Imperio, kiu estis, por diri iom faciligante, iu slava Eŭropa Unio en tiu tempo, en la ekde oka ĝis dek unua jarcento. To estis jaroj 1800, 1860, kiam ĝuste Nitra estis la plej grava ĉefloko de tiu ĉi tereno. Kaj ĝi krom tio, aŭ fakte aldone al tio, logike, ĉar ĝi estis la ĉefa sidejo, ĝi estas ankaŭ la ĉefsidejo aŭ la naskoloko de la unua slava skribo, kiu nomiĝas Glagolico. Se vi vidos mian ĉemizon, tio estas unua strofo de la unua teksto, kiu troviĝis konservita, la religia teksto, kiu estis verkita en tiu ĉi diru praslava skribo, kaj ĝi estis la unua skriba sistemo por la slavaj lingvoj entute, por la slavoj en tiu tempo ne ekzistis slovakoj aŭ rusoj, estis nur homoj kaj homoj. Kaj pro tio ni, ĉu ne, nomas ĝin por ni familie, ke por slavoj Nitra estas kiel Bjalistoko por esperantisto, do tie naskiĝis nia unua skribo. Alia afero, kelkaj ĉi tie jam ankaŭ ĉe nia budo iom demandis min, kial ni elektis tiom etan urbon, kaj tiu afero havas kelkajn kialojn, kelkajn ja vidis.
sed uno el ili estas ke en la eta urbo Esperanto estos multe pli videbla logike kaj ankaŭ vi kiel esperantistoj tie estos multe pli videblaj aŭdeblaj oni kapablos facile perdiĝi en iu 1 miliona aŭ 10 miliona urbo sed en tia ĉi por vi aŭ por pluraj ili eta urbo tamen ĝi estas kvina plej granda por Slovakio ci estos Esperanto estos tie multe pli atentata kaj de urbo mem kaj de la loĝantoj kaj efektive de Slovakio kiel dua afero kiu kun tio rilatas estas pro tio estas en la krampoj ke ni havos piedistancan kongreson tio signifas ke la urbo havas tiom bonajn kondiĉojn ke vi eĉ ne bezonos ne nur ke vi ne bezonos metro ĉar urbo nitra ne havas ĝin kiel solo ne bezonos pagi 1 euro en biletoj kiel en solo ĉar ne ekzistas metro ĉar la urbo estas kilometra ke vi eĉ ne bezonos biciklon por iri al la kongresejo ĉar vi povas simple promeni ke 500-600 metroj de via hotelo por atingi la kongresejon. Do kaj fine kiel veni al la UKO 2016. Plej grave ja menciite la UKO estos la unua UKO de la nova jarcento kaj ni ankaŭ strebos fari ĝin iom pli moderna, noviga, noveca kun pluraj elementoj kiel ni volas malfermiĝi al la ekstera publiko, fari ĝin pli atentokapta kaj pli grava ankaŭ de lingvopolitika vidpunkto. Ĝi ankaŭ promesas riĉan programon. Tiuj kiuj partoprenis jam ses povas konfirmi ke ni kiel organizantoj kaj strebas kaj ankaŭ kapablas kontentigi gustojn de multaj. Do venu al venontjara kongreso kaj mi certe ne bedaŭros ankaŭ rilate al la programo. Tre grava parto, sufiĉe ofte neglektata aŭ neatentata, estas la junulara programo. Kaj ĉi tie ankaŭ venis mia LOKOKO membro de Slovaka, LOKOKO, kiu jam spertiĝas pri tiuj terenoj kaj kunlaboras kun tio por ke la programo ĉe ni estu riĉa, vigla, junula kaj junulstila, ne nur por vi junuloj, sed ankaŭ por vi ĉiuj, kiuj certe sentas sin junaj anime. La kongreso mem aŭ la aliĝkotizo estas la sama kiel ĉi-jare, ĉar ĝi fakte jam dum pluraj jaroj, sed tamen la dum kongresado estos signife malpli kosta ol ĉi tie. Mi promesas al vi, ke vi povos ŝpari multon de la konsumado dum semajna por povi pagi la kongresan kotizon kompare kun ekzemple tiu ĉi kongreso. Se vi nur konsumus du bierojn ĉi tie dum la kongreso kaj komparus la du bierojn en Slovakio dum tiuj ok tagoj, iam havus pagitan aliĝkotizon por la kongreso. Do eventuale hodiaŭ ĉesu drinki bierojn ĉi tie kaj vi havos jam komencan kapitalon por veni al Slovakio. Kaj mi ankaŭ promesas varman someran kongreson kun temperaturoj pli agrablaj por homoj, kiuj kutimas somere promeni kun mallonga pantalono kaj en t-ĉemizoj kaj ne konstante nur kun pluvombrelo. Por lingvemuloj, jen tio ĉi aspektas la alfabeto de la unua slava skribo. Kaj por eventuale tiuj geografie malo pli spertaj, jen Slovakio, la plej malhela, tre proksime por ĉiuj ĉirkaŭaj landoj de regiono de ekzemple Viŝegrado kaj ankaŭ de plej multaj fakte eŭropaj landoj. La avantaĝo de la situo estas ankaŭ ke estas multaj homoj kiuj povus ŝpari ekologie metion kaj povus ne devos flugi ekzemple al mia kongreso se povus veni aŭte, buse, trajne, ĉar ĝi estas je vere busa trajna distanco sufiĉe facile atingebla. Jen por tiuj kiuj demandas sin ankaŭ ĉe la budo kiom for aŭ kie ĝi situas, do la urbo Nitra estas nur 90 kilometroj de la ĉefurbo Bratislava, ĉiuj pli malpli 10-15 minutoj veturas buso tien kaj ankaŭ sufiĉe regule trajnoj. La vojo estas ligita kun ŝoseo, do vi povas ene de unu horo atingi ĝin ankaŭ per aŭto de la ĉefurbo kaj la plej proksima
proximaj flughavenoj estas Bratislava, Vieno, kaj Budapešto. De facto es Brno, se ili emus špani kaj uzis da rajne, ale mi je firma, ale kiwi proponas mal pri poste flugoj. La kongrese je mem. Iom diras pri iom la formo de ĝi iom anticipas la 101 kongreson kaj la venontan jarcento. Do ni jes ja konsidos ankaŭ en tiu ĉi halo, ĝi ne estas MIFO, ĝi ne estas neidentifikebla flugobjekto, sed ĝi estas tamen parto de la konstruaĵo. En la ĉefa salono troviĝas aŭlo kun ĉirkaŭ 600 lokoj, kie ni ankaŭ organizos pluraj koncertojn kaj kunsidojn. Kaj la areo estas sufiĉe pli granda, kie ni havos plurajn programerojn. La konstruaĵo ricevis pasintjare ankaŭ nacian premion pri la konstruado pri la konstruaĵo kiel slovaka heredaĵo. Kaj la tuta objekto areo estas fakte multe pli granda, se vi vidas, eĉ fakte kaŭ tiu ĉi konstruaĵo. Oni alvenas de la urbo ĉi tien kaj poste estas multaj kunsidejoj kaj prelegejoj. Inclusive, mi invitas vin posttagmeze de ripozi en la botanica giardeno, kiu apartenas al la universitato. Jen la aulo de ene. La urbo mem, pri ĝi vi vidis la filmon, ĉi tie nur kelkaj bildetoj pri ĝi. La kastelo, kiu estas ankaŭ sidejo de la episkopejo. La por la futbal aŭ piedpil ŝatantoj kiu hodiaŭ ludos, ĉu ne estas tuj malantaŭe estas la stadionoj kie ni jam ankaŭ preparas kaj pripensas okazigi la matĉon venontjare por naĝemuloj tuj apude la publika naĝejo de la urbo la ĉefplaco kie ni ankaŭ planas organizi plurajn eventojn ĉefe la eble plej grandan eventon vendrede vespere se funkcios kun ĉeesto ankaŭ de neesperantistoj kaj granda festivalo de esperanta muziko. La kalvario, kiu troviĝas apude, tio ĉi aspektas la urbo de la studenthejmo, kiu troviĝas 150 metrojn de la kongresejo. Do eble mi devos krostigi la plej altajn etaĝojn de ĝi. Kaj jen la panoramo, eta mikso de bildoj, mozaiko de urbo, kiu venontjare atendas vin kaj ĝojas pri via atento. Do ĝis revido en Slovakio, ĝis revido en Nitra kaj ĝis revido en UFO Tourobec 6. Mi havas ankoraŭ ĉu estas demandoj de la publiko, ĉar fakte tio sezono sufiĉe grava, se mi ŝatus tion, kaj mi ne diris. Yes, y el fin es el... ¿Tú estás en un que capaz de los porte, Mati? ¿Micrófono? No. Eso sí, es que parece que es la demanda. Es la lego la mano de la noche, ¿qué es? ¿Qué? Kiel vi solvos la problemon, kiam ĉiu volas eniri? Bona demando, dankon.
La Universitato mem havas maximum de tiu ĉi, sed la malfermo kaj ĉiuj gravaj aranĝoj organizos en la sporta halo de la urbo, kiu havas kapaciton de iuj 2800 aŭ io tia. Do ni pensis pri tio aŭ esperis, ke venos tio 600 personoj. Jes? Volu informi pri la internacia junulara kongreso. Ĝi okazos en Vroclavo. En Pollando fakte semajnon antaŭ Ugo, do por tiuj el vi kiuj planas veni al Eŭropo aŭ kongresumi pli longe, do estos unu semajno antaŭ Universala Kongreso ĉe ni, estos fakte en najbara norda lando en Pollando IOKO, kaj semajnon post Ugo okazos ilaj konferenco kaj IOSO, kiel internacia junulara semajno en Hungario. Do vi povas tri el kvar landoj rekte partopreni de Viŝegradaj tiuj tri, kaj mi ne menciis, ĉar estas planata ankaŭ antaŭ kongreso, kiu ĝuste devos ankaŭ okazi en la kvara en Ĉeĥio. Ĉefe oni komencos de urbo Svitavi, kie troviĝas Esperanto-muzeo, kaj estas plano viziti multajn UNESCO-vidindaĵojn de Ĉeĥio kaj simile. Kaj post kongreso devos ankaŭ okazi lige al la proksimaj landoj de Hungario kaj Aŭstrio, kiu estas apude kaj ankaŭ forte ligitaj kun Esperanto. Ĉu mi ne havas unu demandon, ĉu en via bela urbo, kiu situas iom sude de Lillo, estos la placo eble ĝis la dekunua kongreso en kongresejo? Eĉ ĝis la nokta nokta fin. Jes, mi pretas ĝuste ĉar ĝi estos universitata loko kaj ne kongresejo, kiu kutime pagigas ĉiun minuton, mi planas havi pli longajn malfermhorojn. Ĉar temas pri studenta urbo, kie nun studento estas for. Ni disponas je ĉirkaŭ 4-5000 studentlitaj lokoj en studenthejmoj, ĉar troviĝas kvar en la urbo, tri el ili en vere 150 ĝis 200-metra distanco al la kongresejo, do estos ankaŭ bonprezaj kaj tamen sufiĉe kvalitaj loĝeblecoj ĉe ni. Krom tio oni ankaŭ rezervis jam 1600 litoj en hoteloj, kiuj troviĝas en la urbo, do ankaŭ tiuj, kiuj emas je pli komforta kaj pli kosta loĝado, havus tie loĝi en la semajno. Ĉu lasta demando? Bone. Do nun mi ŝatus doni ankoraŭ 5 minutojn al Josef Reinwart, kiu prezentos al vi kelkajn gravajn aldonajn aferojn al Universala Kongreso, per kiuj mi volas riĉigi ĝin kaj ankaŭ pli, mi diru, malfermi al tiu ekstera publiko. Bonan posttagmezon, estimataj gesinjoroj kaj amikoj. Mi ŝatus informi vin pri aranĝoj, kio estas malfermitaj kaj fakaj pere de kiuj mi volas malfermi mian kongreson en la komenco de la dua jarcento. Kaj ni havas tri ĉefaj kialoj, pro kio ni kuraĝas tion fari, kaj ili estas jenaj. Esperantistoj en Slovakio ekstermovade agas diversforme ekde 2004. Kaj strategia laborplano de UEA aprobita en Reykjaviko en 2003 fakte akcentas, ke ni malfermiĝu kaj agu ekstermovade kaj ke ni serĉu aliancanojn por kunlaboro. Kaj tria fakto estas, ke loko volas por tiu ĉi celo utiligi fakton, ke Slovakio dum la 101 Universala Kongreso rezidos en Eŭropa Unio, en la Konsilio de Eŭropa Unio. Kaj tri aranĝoj mi ŝatus organizi. Unua estos lingvopolitika konferenco de landoj Viŝegradaj, tio estas Slovakio, Ĉeĥio, Hungario, Pollando. Kaj pluso signifas,
che sam opinianta mando chi shatas discuti pri lingua politico en Europa Unio. Kai ni akiris kiel Petro jam diris akiris subtenon politikan subtenon auspicion de nia vicĉefministro kaj ministro por eksterlandaj kaj eŭropaj aferoj. Kaj tria plua fakto estas ke unuan fojon ni organizos konferencon, lingvo politikan konferencon, kiun partoprenos politikistoj, ne venos por diri sian paroladon kaj intudos, sed ili restos kun ni, lingvistoj kaj reprezentantoj de civitanoj. Kaj estos organizita la konferenco en la Universitato de Constantino Filosofo, kaj ni kunlaboros kun la fakultato por mez-eŭropaj studoj. Kai organizanto della conferenza di Ampi di Vivis, kai invitisi a Figel di Conas, exame commissionato per educare la cultura, kai molto linguismo che io dejoris en 2004-2009, kai lì di analis alien opinion on li havas nun, kai per dire poi ma dico che li conferis, che li parto prenos la conferenza, kai estes uno del cer parlantoi. Kaj poste ni ankaŭ jam kontaktis Vytenis Andrea Kaitis de Litovio, kiu estas aktuala komisionano, kiu respondecas pri sano, nutraĵo kaj sekureco, nutraĵa sekureco mil deklara, kaj estas lernis Esperanton en sendekaj jaroj kaj planas lerni ĝin kaj ke ni venos poste alla Ugo Jan Parolanta. Kaj tria estos tria komisionano kiu ni kontaktos, nepre kaj ni esperas ke li ankaŭ venos kaj akceptos nian inviton. Estas tio navaĝis el Hungario, kiu estas aktuale komisionano por edukado, kulturo kaj junularo. Tio estos tri ĉefaj politikistoj kiu vere donos al la lingvo politika konferenco prestiĝo, kaj ni esperas ke ni poste akiros tiun ĉi celon, kiun ni havas, prepari politikan kaj fakan manifeston aŭ deklaracion al prezidantoj de tri ĉefaj institucioj de Eŭropa Unio: Eŭropa Parlamento, Eŭropa Komisiono kaj Eŭropa Konsilio. Kaj lanĉi tuteŭropan diskuton pri serĉado de justaj kaj efikaj solvoj de lingvaj problemoj, solvoj kiuj devas esti novigaj, kosti malpli kaj alporti pli bonajn rezultojn. Kiel diris, tio estas citaĵo de eksa komisionaro Jan Figel, kiu diris tion, kiam mi organizis en panelon dum la 12. Ekonomia Forumo en Krivica, kiu sidis kaj diskutis kun mi. Tiu ĉi diris, ke ĝuste tion mi serĉas kaj lian subtenas tion. Kaj dua aranĝo, kiun ni volas malfermi kaj montri, ke Esperanto estas viva, moderna kaj plenfunkcianta lingvo, estas internacia entreprenista kaj komerca forumo. Ni povus nomi ĝin, ni konsultis jam kun Ĉelis Koban, kiu estas prezidento de la internacia ekonomia, komerca kaj ekonomia fakgrupo, kaj ni komencus novan etapon, kaj esto en Nitra okazus la unua Esperanto-entreprenista forumo sub auspicio ankaŭ de la viĉeministro, kiun ni jam menciis antaŭe, kaj estos organizita kunlabore kun ŝtataj kaj komercaj institucioj, kompreneble kun la IKEF, kiun ni jam menciis. Kaj ni havas jam skizon de la programo, kiu okazos dum la forumo. Estos malfermo oficiala parolo de ŝtataj institucioj kaj de UEA, IKE, poste estos panela diskuto pri temo investi en koro de Eŭropo, investi en Slovakio, ĉar Slovakio prezidos tiam en la Eŭropa Unio, kaj ni volus akcenti tion ĉi, prezenti kondiĉoj por entreprenado, kiu pretas volas investi en Slovakio, spertoj de eksterlandaj firmaoj, kiuj ni jam havas kaj tre sukcese agas kaj profitas de ĝia investado en Slovakio. Eŭropa Unio, el Koreio, ĝuste pro tio ni tre ĝojas, ke Koreio kaj Solo akiris
Cetua mi congresso di Havas Granda, che mi espresso anche un successo al lavoro, per esempio, in Corea, con l'Italia, con frutto di un lavoro, che poste Bolas Montri, che anche la Esperanto è stata di là, io per fare il commercio. E tu, poste, se tanto non ti comprendete, che tu hai fatto questa dedicità, ha presentato solo chi l'ando dei Munta e dell'Angelo, chi è l'Ando, anzi, ci dice, Petro, che veniva Urbestro, venitra, solo che io presento anche a Loga e tu dismai Loco e tu hai lasta arrangio questo negoziato vedete il chi il pretas trovi partner e solo che io vado nel centro d'Europa e per l'inizio che sono insieme negoziato secondo hai la tria lasta arrangio per te chi un vola smaltarmi nia in quanto che adi esteri del movare è stato interrediare il contingio del rappresentante del diversai e del diversai. Lo proponi se la rencontingio nel contesto di acriciante e di confrontigente interregionale, interculturale, che l'aste anche interrediare rilato e la mondo dialogo è stato nulla solo l'anno. È stato generale interesse per G, chi è l'esperantista che anche l'esperantista in Slovacchia è l'esperanta e religio e che è religio e uno vigio. Che è planas un organizi gin anche con il Parlamento del mondo e religio e chi planas organizi in Bratislava e un sentiero post-inialgo grande, vera e grande scala rencontigio del mondo e religio e Bratislava è un benchissimo che è preparas kaj kunlaboros kaj tiu ĉi renkontiĝo okazas ĉiun kvinan jaron kiu partoprenas 10.000 ĝis 20.000 partoprenantoj tio estas opjara optaga evento vere multaj aranĝoj okazas tie kaj esperantistoj havus poste ŝancon partopreni ĝin aktive dank' al tiu ĉi interreligia renkontiĝo kaj mi trovos grandan aliancanon en tiu ĉi aranĝo. Per più ci mi amo vado alla chance di affermarci alla mondo bene. Mi amo vado proprio povos un alianzame contribui a lingua, cultura, religia, intercompreniggio, intercredanto e diversa religione. Per più vero mi amo chance privastigi e mi amo adato in diverse forme. Tanto, proviate. Havos demandon aut mi havos ancora ja depon mi volonte respondos al poste pri individue. Klejču, če estas, ču mi rajtas du minutoj ancora uštevi? Bone. Do, lasta afero, ke mi šatus prezenti, fakt anto lostos, estas unu inventažo, kiu hodin ciare aperis, naskiĝis, kaj ĝi naskiĝis ĝuste en urbo Nitra de unu inventisto, kiu havis utopion civilan kiel Esperanto. Kaj nun mi ŝatus prezenti al vi la unuan bildon de tiu utopio, kiun vi eble havos ŝancon ankaŭ venontjare vidi ĝuste en Nitra, ankaŭ la filmeto estis filmita en tiu urbo. Do jen la fluganta aŭtomobilo de urbo Nitra.